Azul a ɛemmi Ṭa. Ɛeslama. Azul a ɛemmi. Sslam ɛlikum, ɛeslama-nwen. Ça va. Aql-aɣ am lweqt. Ça va. Am nekkni am lɛibad. Ça va. Bon, atan dagi, aql-aɣ ad nlansi promotion-nni. Ɛeslama-inek. Bon, hata ujdid a ɛemmi. Wagi d ajdid. 1 050 000, wagi ad s-nexdem 30%. Ad d-yuɣal 735. Wagi, hata les modèles, wigi akk 735. Voilà. Hata yiwen, hata le noir-ines. Voilà. Hata le motif nniḍen. 735. Yelha. Hata le motif nniḍen. Hata. Wagi yelha. 735. Lhali ṣalat n wagi, ɛemmi Ṭa. Wagi lhan i les bandes. Ɛemmi Ṭa, wigi tura dagi nserreḥ-asen 140 000. Promotion. Promotion. Asna d wigi, 140 000. Hata. Hata yiwen. Asna d wigi. Hata wayeḍ. Voilà, hani wigi 140 000 promotion. I dagi ihi. Wagi 260. Atan wagi 260 yelha. Wagi yelha diɣ. 260. Wagi. 200. Yelha. 200. 180. Yelha. Yerna dagi a ɛemmi Ṭa, ad nexdem l'exception. Win yewwin akarṭun complet, ad nernu-as 20 000. Kif kif, ula d wa. Ula d wagi. 140. Win ara yawin akarṭun 120. 120. 120 000. Yelha. Tusma tagi d rrbeḥ direct. Direct. Hada yakk les modèles. Hada. Wagi FJD 200, hada. Wagi yelha, ya. 180, wagi. Yelha. Widak n lkisan. 200. Lhan ibarkuten wagi, a ɛemmi Ṭa. Wagi lhan i uṣalu. I wigi diɣen. 238 kan. Lhan wigi. 330 ad s-tekkseḍ 30%. Yelha. 330 ad s-tekkseḍ. Sselɛa d tajdidt. D luxe. Ha-tt-a sselɛa. Wallahi berka annect meqqar. Expert ici. Tzemreḍ ad tjemɛeḍ lɛebd da. Hata, sselɛa d luxe. Hata. Wagi d lqaws. Hata. Hata. Hata lawan. 230 000, wala kada, wala annect tibba. Meqqar. Lhan i texxamin wagi, a ɛemmi Ṭa. I texxamt, i uṣalu, i ukulwaṛ. Hata i umecṭuḥ-ines. Hata. 200 000. Yelha. I wagi diɣ. 180 000.